Үтүө күн буоллун. Бүгүн биһиэхэ наукаҕа, үөрэҕириигэ, култуураҕа, көрдөрөр ситимнэргэ уонна уопсастыбаннай тэрилтэлэргэ дьэ бу уһун баайа ааттаах кэмитиэт, хис кэмитиэт председателэ Федосия Васильевна ыалдьыттыыр. Федосия, дорообо. Дорообо. Хайысхан наһаа элбэх киэҥ, ол иһин тута тылтан аҕалыахпын баҕарабын кэпсэтиибитин. Сотору ийэ тыл хүрүк-бичик күнэ буолаа турар, ону былырыын буоллаҕына бу наукалар академияларын иһигэр туох тэриллибитэ, тыллара хайынынан дьарыктаныахтаах киин тэриллибитэ. Уну уопсайынан тылга, бу тыл хайдыытыгар үлэ-хамнас туһунан баһаалыста кэпсээр. Эн бэйэҥ комитет уонна Ил Түмэн аатыттан. Комитет аата уһун баайа, оконобран ровно тылга сыһыаннаах. Тоҕо бу тылбыт науканы да кытта, үөрэхтээһини да кытта, култуураны кытта киэҥник уонна тобу көрдөрөр ситимнэр уонна общественниктэр бары бу тыл тула мусталлар диэн этиэххэ сөп, барыларыгар интерес бар. Ото тыл бу норуот баарын тухары сүрүн баайа. Биһиги халайааччыларбыт, ол курдук Максим Кирович Аммосов да буолун, ордук Платон Алексеевич Ойуунускай өссө 1935 сыллаахха бу биһиэхэ наука тэрилтэтэ баар буолуохтаах диэн бастаан тыл уонна культура институтун тэрийбит. Онтон бу институт 44 сыллаахтан тыл, литература уонна история института диэн буолбут. Онон наукаҕа биһи эмиэ балачча тирэхтээх аппыт ол кэмтэн. Онтон биир бу бөдөҥ салайааччы Сидор Никитич Барахов 1926 сыллаахха тюрк омуктар сийиэстэригэр Баку куоракка баран эмиэ тыл эппит. Бу биһиги сахалар баарбыт, бэйэбит бу алфавиттаахпыт, маннык тыллаахпыт диэн. Онтон хаамай бу тыл хайдыытыгар сурук-бичик баар буолбутугар улахан төһүү киһибит биллэн турар Семен Андреевич Новгородов. Кини өссө 1917 сыллаахха бастакы хахалыы буквары оҥорбут. Бу буквары кытта ситимнээммит биһиги бу элбэх тэрээһиннэри тон 100 сыллаах юбилейын 17 сыллаах элбэх тэрээһиннэри ыыппыппыт. Онтон тыл туһунан этэр буоллахха ордук бу 1991 сылтан бу Верховный Сэбиэт тыллар бу Россия норуоттарын тылларын туһунан сокуон ылыммыт. Онтон ыла дьэ бу государственный тыллар диэн ол аата бу дойду эрэ үрдүнэн биир холора нуучча тыллара диэн буолбакка атын омуктар тыллара бу эмиэ государственный тыл буолуон сөп уонна бу бэйэлэрэ түөлбэлээн олорор сирдэригэр официальный тыллар баар буолуохтаахтар диэн бу дойду уопсай бу тыл политикатын, национальнай политиканы маны барытын көрүөхтээх, манна социальный оҕолоро уонна государственный бу сыал-сорук баар буолуохтаах диэн. Онон ти 1991 сыллаах ылыллыбыт бу улахан сокуон эмиэ улахан төрүөт буолбут диэн этиэхпин баҕарабын. Онтон биһиги республикатыгар 1992 сыллаахха бу тыллар тустарынан сокуон ылыллар. Бу хакатылбыт государственный статустаах официальный бу биэс тыллар бааллар. Эбээн, Ибинки, Юкагир, Чукча уонна Долган тыллара официальный тыллар бааллар диэн. Уонна бу тыллар хайдалларыгар эмиэ үлэ-хамнас барыахтаах диэн. Оччо былырыын оруобуна 30 сыл. 30 сыллаах Бу отон тэрээһиннэр бөҕөтө буоллулар. Ол кэнниги бу кэнники туохха эмиэ тохтоон ааһыахпыт. Сийиэскэҥин ити барыта итиҥҥэн аллааҕыта диэн ханаата. Онтон олоххо киирэригэр уонна ол бу тылбыт хайдах туруктаах буоларыгар диэн араас механизмнар бааллар буоллаа дибит. Бу сокуон, төрүт сокуоннар, атын сокуоннар эмиэ үөрэхтээһин туһунан сокуоннар даҕаны буоллун, атын сокуоннар эмиэ бу тыл тула сүрдээх элбэх сокуон алтыһаллар диэн диэххэ наада. Уонна бу олоххо киириллэригэр мэктиэ быһыытынан бу Конституциябытыгар статьяларыгар сурулла сылдьар боһоторутааҕыта отон 2019 сыллаахха Конституционнай суут баарыгар хата баттаһа диэбит курдук ити быһаарыытын ылбыппыт. Биһи Конституциябыт 22 статьятыгар төрдүс чааһыгар уларытыылар киирбиттэрэ. Онон бу биһиги тылбыт конституциянан эмиэ мэктиэлээх, тылбыт эрэ буолбакка, бу норуоттар уратылара эмиэ учуоттаныахтаах диэн, бу территория уратылара эмиэ учуоттаныахтаах диэн. Онон элбэх ити хамсааһыннар үлэлэр бааллар. Онтон хаамай бу үбэ хаччыта суох эмиэ ити үлэ кыайан барбат буоллаҕа дии. Ол барыта хааччыллалларыгар государственная программа диэн баар сөп. Бу программа тоҕуһун сылларга бастаан ылыллан баран тохтоон хаалбыт этэ. Онтон 2005 сылга олох мин бэйэм кыттыһан үлэлээт буоламмын эмиэ этиэхпин баҕарабын. Ити, ити тугу программаны Ил Түмэнэн ыллаттарбыппыт. Онтон эмиэ тохтоон хаалта бу программа атын программаларга тохолбуу тыырыллан киирдэ диэн буолта. Онтон 2012 сыллаахха бу программа эмиэ чөлүгэр түһэрбиппит. Онтон эмиэ тохтоон хаалбыта. Онтон 2019 сыллаахтан бу эмиэ туруорсууннан дьэ бу программабыт олох кэҥээн билигин оттон Ил Дархан Айсен Сергеевич бу дьаһалынан үбэ харчыта икки төгүл эбилиннэ. Онтон үөрүүбүт улахан. Депутаттар тиҥэ элбэхтик үлэлээтибит. Правительствоны кытта бииргэ диэн этиэххэ наада. Общественность наһаа күүскэ туруорсар. Эти вопростар эмиэ барыта үптээх хаччылаах булуохтаах диэн ити программалар күүскэ үлэлииллэр. Оны ити ыйтан аһардыҥ дии киин киин туһунан киин тэрилиннэ диэн биһи республикабытыгар алтонтон таха хыл үлэлээбит бу төрүт омуктар оскуолун чинчийэр институт диэн баар этэ. Бу институт федеральный буолла. Федеральный буолла, юридический адрес эмиэ федеральный буолла. Ол иһин бутта биһиги бу хаамай тон оҕо бу дьиэ кэргэн бу тыл уйата буоллаҕа дии. Ол иһин оскуола, ол иһин тон бу уһуйааннарга, оскуолаларга оҕолору үөрэтиини, оҕону усаран тыл эйгэтигэр иитэргэ уонна бу научнай төрүттэр баар буолуохтаахтара диэн туруорсан, бу депутаттар туруорсаннар, Ил Дархан өйөөн, Манна Ермеев Алексеевич күүскэ үлэлэстэ диэн этиэххэ наада. Бу кэнники ылыллыбыт хокуоҥҥа эмиэ, холоро билигин хокуоннар уларыйыы киирдэ дии биһиэхэ конституционнай хокуоннарга билигин хокуоннар бары икки тылынан киирэллэр диэн биһиэхэ оҥоһуллубут хокуоннар уже киирэн эрэллэр диэн этиэххэ наада. Правительство хаамай бастакы хокуонун сахалыы тылынан бытыа сирин сайдыытыгар аналлаах хокуону ылан эрэллэр. Онтон бу эмиэ улахан күүстээх хамсааһын дии саныыбын. Онтон ити норматив, норматив өттүнэн, хокуон өттүнэн барыта көмүскэллээхпит. Онтон халгыы итинник Онтон ити киин тугунан дьарыктаныахтаай? Ити киинин булана научнай чинчийэр киин быһыытынан тэрилиннэ. Кини бу Саха сиринээҕи бу наука академиятын иһинэн туспа структура буолбатах бу иһинэн тэрилиннэ. Онон бу иһинэн тэриллэн баран научнай чинчийиилэри, методиканы, технологиялары, учебниктары оҥоруунан уонна бу мониторины ыытыынан бу базовай оскуолалары кытта экспериментальнай оскуолалары кытта үлэлээһиҥҥэ саха тылын учууталларын, уһуйаан иитээччилэрин Оны туп общественный кытта бары бииргэ түмсэн үлэбитин дьэ киинниир бу тэрийэр структура диэн. Очо хүрүннээччи курдук. Сүрүннээччи. Манна туран ордук чинчийэр туга ордук кириэхтээх, потому что атын научно-методический өттүгэр атын институттар эмиэ бааллар. Онтон бу манна именно тэриллибитэ бу наука академиятыгар тэриллибитэ наукаҕа хайысхалаах буолуохтаах диэн. Федосьевна, ити этиннигэ былырыын дьэ саха тылын учууталларын иккис сииһэ буолан ааста. Дьэ онно ылыллыбыт этиилэр бу эһиэхэ Ил Түмэҥҥэ, общественноска уонна туохха ананаллар судаарыстыбаҕа, бырабыыталыстыбаҕа. Ол туһунан дьэ кэпсээ эрэ. Ил Түмэҥҥэ хамыыһыйатын үлэлэһэ дьарын билэбит. Бастан туран бу сийиэстэр хитимнэрин этээри гынабын. 2017 сыллаахха саха тылын учууталларын бастакы сийиэстэрин ыыппыппыт. Бу сийиэһи буолан биһиги бу хахалыы сурукпут-бичикпит, букубаарбыт оҥоһуллубута Семен Андреевич Новгородов таһаарбыт букубаарын 100 сыллаах юбилейыгар анаабыппыт уонна Конституция ылыллыбыта 25 сылыгар анаабыппыт. Бу съезд саамай сүрүнэ диэн кини саха тылын учууталларын аан бастаан барыларын түмэн бу маннык улахан сийиэс тэрээһин буолбута. Онон бары түмсүбүттэрэ уонна ассоциация тэриммиттэрэ. Атын атын холор предметтэргэ баар эппил хахаталларга хуох этэ. Онон була кинилэр бу манан бара холбоспуттара. Уонна манна тун хиэскэ бэлэмнэнэммит сүрдээх элбэх докумены өрүппүппүт, инники былааннарбытын толкуйдааппыт. Ол биһиэхэ 2017 сыллаахха улахан ити Генеральнай прокуратура, онно Рособорнадзор диэн тэрилтэлэр бэрэбиэркэлэрэ кэлбитигэр бу биһиэхэ сүрдээх көмөлөөх буолта. Тоҕо диэххэ биһи бэлэм олорбуппут диэн этиэххэ кэлэллэрин билбэт этибит буолан баран бэлэмнэнэн кэбистэхпит бу иэскэ бэлэмнэнээрибит. Онон итиҥҥэ сүрүн оруола итиҥҥэ наһаа улахан диэмин этиэхпин баҕарабын. Онтон бу быйыл буолбут сийиэспит эмиэ туспа концепциялаах, бу хаҥа кэмҥэ хаҥа стандарт ылыллар кэмигэр сөп уонна бу тыл туһунан сокуон ылыллыбыта 30 сылыгар анаан диэн бу сийиэс ыытылынна. Бу сийиэһи иилээччи хаҕылааччы биллэн турар бу үөрэх министерствота оконон баран туох баар бу идеологическай, политическай араас бу тэрээһин боппуруостарын Ил Түмэн иилээн хаҕалаан ылан тэрийдэ диэн этиэхпин баҕарабын. Томана Александр Николаевич Жирков сүрдээх улахан оруоллаах. Онтон биһиги оттон тэрийээччилэр, уопсан үлэтин барытын оҥорооччулар быһыытынан билигин даҕаны үлэлии сылдьабыт. Бастатан туран манна резолюция ылынабыт. Бу резолюциябытыгар хаамай бастакы пуунан урут биһиги сийиэстэр 5 сыл буола-буола ыытыллаллар диэн эбит буоллаҕына, билигин бу хахатын учууталларын сийиэстэр 3 сыл буола-буола ыытыллыахтаах диэн сөп. Саамай оттон билигин сүрүн сыалбыт үстүү сыл буола-буола көрүнүөххэйиҥ диэн. Тоҕо диэтэххэ, маннык ылар булахха билигин бу перепись түмүктэрэ көрдөрүллэринэн саха сиригэр бу төрүт омуктар хахалар ол иһигэр да ахсааммыт тугунан бырыһыан быһыытынан ыллахха улааппыт 5,5% диэн эппиттэр үһү. Онтон тылы билээччилэр урут буоллана бэйэлэрин төрөөбүт тылларын билээччилэр 95% эбит буоллаҕына Россияҕа иккис көрдөрүүлээх билигин буоллаҕына 79% буолбут. Ол аата бу биһиэхэ долгуйар эмиэ тон боппуруоспут баар эбит диэн өйдүөхпүтүн наада. Манна тон хаамай улахан оруоллааҕа оҕону төрүөҕүттэн бу төрөөбүт тылыгар сыһыаран, төрөөбүт культуратыгар сыһыаран иитиллиэхтээх, уонна үөрэтиллиэхтээх диэн. Онно бу дойду үрдүнэн эмиэ сүрдээх улахан боппуруос турбута. Тоҕо диэтэххэ хаҥас стандарттар үлэҕэ киирэллэр диэн. Манна үс сыл тэрээһин үлэлэр барбыттара. Оннотон бастакы долгуйуулар биллэн барбыттара. Тоҕо диэтэххэ, онно оскуола 5 күннээх графигынан үлэлиэн сөп диэбиттэрэ. Оччоҕуна төрөөбүт тыл чааһа аччыыр хөп диэн уже биллибитэ эрдэ. Бу отон биһир республикатыгар эти үөһэ хала Москвата хаамай бастакы онно боппуруоһу туруорбута. Манна ми телевизорга тахханын быһаарбыппыт. Онтон уопсай бу документ дьэ олоххо киирэр ылыныллыбыт бирикээһигэр төрөөбүт тылы үөрэтии чааһа бу филология предметтэригэр кыччаан хаалбыт диэн. Ол иһин булантан улахан мунньахтарга, форумнарга, мунньахтарга, конференцияларга ордук ити бу төрүт омуктар тылларын боппуруостарыгар бэйэбитин эмиэ ол онно киллэрэн тураараммыт диэммит Санкт-Петербурга буолбут улахан мунньахха баран кыттыбыппыт. Онно бараммыт тыл эппиппит уонна бу маннык туох боппуруос баар, маннык уустук баар диэн бастаан улаханнык өйдөөбөтөхтөрө, эһиги бу айдаараҕыт диэн курдук буолбута. Онтон дьэ муус устар ыйга бу Сибиир уонна бу уһук хотугу илин регионнарын ыҥыраммыт Ил Түмэҥҥэ улахан мунньах оҥорбуппут эмиэ. Онно бу үөрэх Россия үөрэҕин министерствоттан эмиэ ыҥыран туран, атын субъектар бары кыттан тураннар, бу биһиги үөрэхпит министерство кыттан туран улахан кэпсэтии түмүгүнэн, уонна общественность кыттан туран улахан этиилэрбитин, ырытыыларбытын барытын оҥороммут тиксэрбиппит. Билигин оччоҕо хайдах диэн быһаардылар? Онтон сайын эмиэ баран эмиэ элбэхтик үлэлэспиппит. Аналитиканы барытын биэрэн бараммыт. Уонна ти биһиги институппут баазата тэриллибит федеральнай бу төрүт тыллар, төрөөбүт тыллар институттарыгар бараммыт үлэлэһэммит. Ити көннөрүүлэр киирбиттэрэ. Ол көннөрүүлэр киирэннэр, тон биир министерство быһаарбат, правительство таһымыгар улахан комиссияларынан уонна ити юридическай түмүк Минюска ааһар. Онно балаҕан ыйын 15 күнүгэр тахсыбыт түмүк дөкүмүөҥҥэ төрөөбүт тыллар чаастарын төттөрү элбэттилэр. Оннугар түһэрдилэр диэн этиэххэ наада. Тон механизмнар элбэхтэ, ким итиҥҥэ үлэлии сылдьар дьоннор билигин билэллэр диэн этиэххэ наада. Онон бу сийиэс ол кэмҥэ биһиги хайдах тэриниэхтээхпитий, хайдах хааччыныахтаахпытый диэммитин онтон билигин бу көрүнүөхтээхпит. Онон була бу сийиэс резолюцията бараларыгар сыһыаннаах сөп. Итеттибит тыл, тыл бара эйгени батын хабара диэн. Онон бу үөрэх да министерствота буоллун, бу хибээс инновация да министерствота буоллун, культура дааны министерствота буоллун, Предпринимательство да министерствота буоллун, сурук бичик киэннэрин өттүмүн этэ даҕаны барбаппын, бу издательстволар игиннэр бары манна кыттыһаммыт дьэ НВК Саха бу бары кыттыһаммыт үлэлиэхтээхпит диэн ордук бу хахалыы киинэлэргэ эмиэ улахан баай болҕомто уурулунна диэн. Ити резолюцияны көрдөхпүнэ чахчы ити аҥардас министерство эрэ үлэһит Хата тылын учууталларын эрэ бу үлэтэ буолбатах дии. Онно киэҥ, киэҥ эйгэ хабыллар. Ол иһин ити бу көндөрө иһитиннэрэр эйгэ, култуура, общественность барыта ити резолюция киирэн турар. Ити барыта киирэн турар. Ордук бу тобу төрөппүттэр общественностара олох күүскэ үлэлээтэ этиҥҥэ диэн этиэхпитин баҕарабыт. Бу саха общественнай тэрилтэлэрэ бары күүскэ эмиэ үлэлээтилэр итиҥҥэ. Ол иһин ити улахан киэҥ улахан документ ылыллаары сылдьар. Ото бу олунньу 13 күнүгэр да ону ылан бүтэриэхтээхпит. Онтон бу докумеҥҥа өссө биир улахан бу сийиэс быһаарыыта диэн үөрэтии, саха тылын, литературатын уонна культуратын үөрэтии концепцията диэн оҥоһуллар. Предмет үөрэтиитин концепцията. Урут бу маннык хуах биһиэхэ төрүт омуктар оскуолатын хайдыытын концепцията диэн баарда, ол үөрэх систиэмэтэ бу буолаана үөрэтии, бу предмет үөрэтиитин систематыгар Быһа холоон эттэххэ, хайдах үөрэтэбит диэн хайдах үөрэтэбит диэн сөп. Манна булаана бастан туран бу предмет иһинэн эрэ хааччахтаммаппыт. Предмет иһинэн хааччахтанар хааччахтаммаккабыт тас эйгэҕэ тахсыахтаахпыт диэн сөп. Кэҥэтэбит бу тугун социокультурнай эйгэбитин кэҥэтэбит диэн ити эппит халааларын бары онно спорт буоллун, культура буоллун. Бары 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 кыттыһыахтаахтар диэн сөп. Атыы эргиэн даҕаны туохтар буоллун бары кыттыһыахтаахтар, бары үлэлиэхтээхтэр диэн сөп. Ити бастакыта эйгэни кэҥэтиитэ диэн. Онтон бу предмет буоллаҕына төрөөбүт тылын бу биһиэхэ холоруллахха саха тылын үчүгэйдик билэр оҕо, үчүгэйдик билбэт оҕо, өйдүүр, аҕыйахтык хаҥарар оҕоҕо туспа. Уонна государственный тыл быһыытынан бу атын омуктар сахатын үөрэтэллэригэр эмиэ туспа хайысха. Инклюзия диэн ыалдьар оҕолор дробиларынан хааччахтаах оҕолору үөрэтэргэ эмиэ туспа араҥалаан үөрэтээһин туспа туспа үөрэтии буолуохтаах. Аны буоллаҕына үөрэ оскуоланан эрэ бүтэн хаалбат, орто үөрэҕинэн бүтэн хаалбат профессиональнай үөрэх тэрилтэлэригэр бу орто профессиональнай үөрэх тэрилтэлэр үрдүк үөрэх тэрилтэлэригэр бу маны эмиэ хайдах үөрэтиэхтээхпитий диэн барытын көрөр киэҥ концепция сөп. Оны бу концепция буоллаҕына оҕо төрүөҕүттэн бу бастаан оскуола киирэннэ хаастаах оҕолортон детсад условиятын хайдах иитэбит диэн начальнай школаҕа хайдах бэлэмниибит, иитэбит уонна үөрэтэбит диэн, онтон орто звеноҕа, үрдүкү звеноҕа, үрдүкү звеноҕа таҕыстахтана били дириҥэтэн үөрэтии класстара уже профориентационнай хайысхалаах диэн. Чэ кэлимник көрүү баар эбит. Кэлимник уонна киэҥник көрүү концепциятын оҥоро сылдьабыт. Онон иһитэриэхтээхпит. Дьэ быйыл дойду үрдүнэн Владимир Владимирович Путин педагог уонна наставник ыла диэн биллэрдэ. Оттон биһиги уһуйааччы ыла диэн ааттаатыбыт бэйэм хахалы хаһыаттар уонна телевидение радио. Дьэ туох былаан баар? Бу эһиги эйгэҕитигэр педагог уһуйааччылары хайдах гынаммыт дьэ бу биһиги өрө тутабыт диэн буолар буллаа дии. Уһуйааччы педагог-наставник диэн. Отон педагог диэн уһуйааччы диэн тылбаастаатыбыт диэн этиэххэ наставник диэн хатаан тылбаастыыр быһыылаах. Онон наставник диэн эмиэ тон билигин уһуйааччы диэххэ эмиэ эмиэ уһуйааччы эмиэ диэн этиэххэ сөп буолуо. Онон баран уһуйааччы диэн наставник өссө атын категорията кыахтаах буоллаа. Дьон эмиэ толкуйдуохха наада дии саныыбын. Бу уопсай ыытылдыыта диэн 2010 сыллаахха учуутал сыла диэн ыытыллыбыта. Бары дьүүллэри буолбута. Сүрдээх элбэх тэрээһин барбыта, үлэ бөҕөнө эмиэ ыытыллыбыта. Онтон биһиги республикабытыгар отон Ил Түмэҥҥэ сыһыаннаах хокуон өттүн ылар булаха биһиги республикабытыгар ити 90 сылларга, 92 сыллаахха 95 сыллаахха ылыллыбыт учуутал туһунан хокуон бар хөп. Окон бу олохпут уларыйда, бу хокуоннарбыт уларыйдылар, онон болана ол билигин 95 сыллаахха ылыллыбыт хокуон уларыйыан наада диэн буола сөп. Ол иһин буолан биһиги бу былырыыҥҥыттан күүскэ ылсаммыт бу уһуйааччы педагог педагог аха статуһун туһунан хокуон ылнаары онотон үлэлии сылдьыбыт элбэх баайы идеялардаахпыт. Окомо хокуоҥа ол барыта кыайан киирбэт. Онотон биһиги барытын уруккубутун хитиһиилэрбитин бу уонна билигин туох наадатын учуоттаан тураммыт инники кэскиллээхтик үлэлиэхтээхпит диэн манна профессиональная этика боппуруостара, социальный бу кинилэр көмүскэллээх буолууларын боппуруостара, Онон үлэ идэлэрин үрдэтэргэ бэйэлэрэ хайдалларыгар кыах биэрэр сокуон буолуохтаах диэн томанна үлэлии сылдьабыт. Томаны таһынан Ил Дархан бириэмийэлэрэ диэн ананаллар билигин бу уһуйааччыларга, онон эмиэ ити улахан көмө диэн этэбит. Кадрдары бэлэмнээһиҥҥэ билигин эмиэ улахан болҕомто ууруллар. Бу кадрдарбыт, педагогическай кадрдарбыт тиийбэттэрин бары бэккэ билэбит. Манна эмиэ араас ыарахаттар баалларын эмиэ бэккэ өйдүүбүт. Онон билигин хайдах биһи бу педагогтар статустарын таһааран кинилэри өйөөн, бу хаачыстыбалаах үөрэҕи биэрэр, аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир педагогу баар гыныахтаахпыт диэммит онно туһаайаммыт быһыл барыахтаах. Федеральнай эмиэ туохтар тэрээһиннэр элбэхтэр. Онтон бу дойду үрдүнэн даҕаны, аан дойду үрдүнэн билин уустуктар элбэхтэр. Онон сорох былаантан онон көрөн корректировкаланар, көннөрүллэр. Онтон улахан былааннар быһыл устата ыытыллыахтаахтар. Аны былырыын буоллаҕына бу култуура бу Россия норуоттарын үйэлээх баайын ыла диэн култуурнай нэһилиэстэрин ыла диэн биллэрбитэ сүүрбэккэ сыллаахха. Яни эти култуураны дьаһайарын быһыытынан туох улахан хамсааһыннар буолла? Холобур, хаһы да бэлиэтээн аһарыан этэ дуо? Холобур, былырыыҥҥы сылга диэххэ. Ааспыт сылга бу дойду үрдүнэн Россия норуоттарын культуратын нэһилиэстибэтин сыла диэн наһаа үчүгэй элбэх тэрээһиннэр буоллулар. Бу тэрээһиннэр ровно биһиги республикабыт 100 сыллаах юбилейыгар сөп түбэстэ, онон өссө байытылынан, өссө киэҥник ытылына диэн этиэхпин баҕарабын. Манна тон улахан болҕомто уруккутун курдук культурабыт сүрүн хайысхалара бу олоҥхоҕо, оһуохайга, норуот маастардарыгар бэйэбитигэр туспа сыһыаннаахха онно элбэх тэрээһиннэр көрүлүннэр да ыытылыннар диэн этиэххэ наада. Сүрүн отон тугунан этиэхпин баҕарабын эмиэ биир сүрүн тэрээһин быһыытынан бу олоҥхо шедеврдарын аан дойдутааҕы көрсүһүүлэрэ диэн этиэ олоҥхо ыһыаҕыгар Үөһээ Бүлүү улууһугар буолла. Ону ити эмиэ өр сыл буолан бараннар кэлэннэр мустаннар бу маннык биһиги аан дойду үрдүнэн маннык отон дьүөрэлэһэбит диэн улахан тэрээһин буоллаҕа дии тугунан. Онон бу олоҥхо ыһыаҕа эмиэ сүрдээх тэрээһиннээхтик барда. Бу олоҥхо ыһыаҕаны кэлэр сылга бу Өймөкөөн улууһугар ытыллыахтаах диэн эмиэ итингэ тохтоомун кыратык этиэхпин баҕарабын. Бу олоҥхо ассоциацията баар буолбута наһаа үчүгэй. Бу олоҥхо ассоциацията бастан турунтун бу олоҥхо үрдүк чыпчаал аан дойду бу үрдүк чыпчаал буоларыгар улахан өҥөлөөх үлэлээх диэн этиэххэ наада. Бу тоҕо диэтэххэ ол кэмҥэ бу ассоциация общественнай инициатива быһыытынан таһаарыахтаах диэн этиэн сөп ЮНЕСКО таһымыгар онно дьиҥэ именно бастакы инициативаны киллэрбит бу ассоциация буолар. Онон уонна улуустарга ыытыллар бу олоҥхо ыһыахтарын графиктарын эмиэ бастакы проегын оҥорор бу эмиэ ассоциация буолар. Мин аҕыс сыл устата бу ассоциацияны халайбытым. Түөрт улууска олоҥхо ыһыахтарын тэрийсибитим, халайбытым. Онон эмиэ бу маны сүрдээҕин сэҥээрэбин. Онон бу биһиэхэ халҕанан бэйэбит бу уһулуччулаах ситиһиибит баайбыт быһыытынан бара турара үчүгэй диэн этэбин. Кэнники кэмҥэ буолла креативнай экономика диэнинэн сүрдээх элбэх бу маастардар үлэлэрэ, киинэни ити туруорааччылар үлэлэрэ, атын даҕаны хайысхалар бу наһаа күүскэ IT хайысхалара күүскэ киирэн эрэллэр. Үлэ хайысхата эмиэ атыннык хайысхаланан аҥардас бу хитбит баайыннары хостоон буолбатах, аҥардас бу хүрүн хайысхаларын норуот хаһаайыстыбатын хүрүн хайысхалара буолбакка, бу бэйэбит илиибитинэн, өйбүтүнэн айарбыт бу эмиэ биһиэхэ көмөлөөх уонна тон сайдыыбытыгар көмө төһүү буолуо диэн итиннэ хайысханан барара сүрдээх үчүгэй дии саныыбын. Онон саамай бу эмиэ чыпчаал курдук өйдөөн хаалбыт түгэниҥ диэ. Өйдөөн хаалбыт түгэммит ото бу ааспыт сылга өйдөөн хаалбыт түгэммит бу 100 сылга бэлэмнэнинэн Ньургун Боотур олоҥхо опера быһыытынан турбута билигин олох чаҕылхай Москва да буоллун, Санкт-Петербург да буоллун билигин ханнык баҕарар сиргэ, ханнык баҕарар дойдуга тиийэн туруорар кыахтаах эппит диэммит, оттон билигин оннук түмүккэ кэллэхпит дии тугунан. Онон чыпчаалбыт өссө хайдан бара туруоҕа. Онон ордук билигин хаамай туруорсар боппуруостара бу норуот маастардарын өйүөххэйиҥ диэн былырыын ити Россия картатын вышивкалаан оҥороннор тигэннэр ити. Ол иһигэр бу биһиги Сахабыт сирэ хаамай улахан территориялаах эппит, маннык кырасыабай эбит диэн бэйэбит маастардарбыт оҥороннор, ону бараннар презентациятыгар кыттаннар, онтон билигин уже 89 субъект буолан, оттон өссө кэлин киирбит субъега эбэн халгы эмити карта оҥоһуллар диэн сүрдээх элбэх тэрээһиннэр, хамсааһыннар бара тураллар. Бу соторутааҕыта Российская Федерация диэн журнал тахсыбыта. Онно буоллаҕына көрөн аһарбытым. Бу киинэни өйүүр туһунан бу эһи федеральнай сокуоҥҥа уларыта киллэриэхпитин баҕарабыт диэн эн статьян тахсыбыта фесына. Онно буоллаҕына ити этии ис хоһооно тугуй? Ити федеральнай сокуоҥҥа туох уларытыылары киллэриэхпитин баҕарабыт. Ити киинэ туһунан биһи былырыын сокуон ылыммыппыт. Ил Дархан анал этиэр анал этиэр эппитэ. Оннук тахсыбыта. Аны федеральнай таһымҥа дьэ үлэҕит Бу сокуон регион таһымыгар буоллаҕына хааччахтардаах. Тоҕо диэтэххэ, отон урукку да кэмтэн киинэ диэн эмиэ биир өттүн ыллахха эмиэ идеология, уопсай политика туох буоллаа диye государственный государство таһымыгар ытыллар буоллаа дии. Онно буоллаҕына федеральный сокуон сокуоннан ыллахха бу киинэни оҥорууну туох баар тугун үбүлээһинин быһаарыытын федеральное министерство культуры министерство быһаарыахтаах диэн эбит. Аха, онон буллаҕына биһиэхэ биһи бу көрөр полностью онно үбүлүүр кыахпыт суоҕа эбит. Сөп. Барыта федеральныйынан барыта федеральный бюджетный кодекс буллаҕына онно туохтаабат утарсар диэн. Ол иһин биһи хаччы көрөр биһи граннарынан иин көмөлөһөбүт, программанан көмөлөһөбүт, оконан баран бу билигин холоро переводун ити хатаан истибэт дьоҥо ду аахпат дьоҥо ду эмиэ көрдөрөр тугугар ону бөрөбөттүрин туохпут суох эбит хаччыктаах эбит хаччонно биэрэ кыахпыт суох хаччы биэрэр кыахпыт суох ону булан биһиги инициатива киллэрдибит бу субъекттарга эмиэ бу маннык тугу көҥүллэ биэриҥ бюджеттерин иһинэн то биһиги үксэ барытын федеральный иһин бюджеттен үксүнү үбүлэнэн олордохпут тугунан онон онно көҥүллэ биэриҥ диэн ону биһигини атын субъектар эмиэ сүрдээҕин өйөөтүлэр ити Бурятия даҕаны Татарстан да Башкортостан даҕаны киинэ оҥорор эмиэ субъектар киинэ оҥорор национальнай киинэни оҥорооччулар сүрдээҕин сэҥээрдилэр ол иһин буоллаҕына бу сокуону өйөөтүлэр барыл биһи инициативабытын бу киллэрбит проекпытын өйөөтүлэр окуна бартан сокуон ити федеральный таһымҥа сүрдээх уустук. Онон буоллаҕына бу сокуону аны билигин регион таһымыгын эмиэ көрөр туспа комитекка онно эмиэ эмиэ көрдүлэр. Аха, ол комитет отун хаарбахтыыр. Бу дотационный субъектар тоҕо хаччын онно ыытыахтаахтар диэбит курдук тугунан сөп. Аха. Окунон биһиэхэ отун чаҕылхай билигин хула киинэ хайдыыта бу саха фильм бар бу буту отуттан тахха хыл буолла, 31 жыл буолла хөп. Аны буоллаҕына бэйэбит чааһынай ити эмиэ бу киинэ оҥорооччуларбыт уонтан тахха студиялар бааллар эбит. Бу эмиэ Хака фильмы кытта тон бииргэ алтыһан үлэлээччилэр. Уонна сүрдээх элбэх ситиһиилээхтэр дии. Бары оттон ситиһиилэри аһара бэккэ билэбит. Бу холоро царь птица хотой кыыл диэн ити бары көрбүттэрэ буолуо. Надо мною солнце не садится. Россия аан дойду таһымыгар аатырда. Аан дойду таһымыгар аатырда. Дьулуур ити мас рейстин киэнэ кэрэни көрбүт диэн олох бу наһаа үчүгэй киинэ таҕыста. Уонна бу бэйэбит туохтар бэйэбит режиссердарбыт сүрдээҕин бу ааттары билиннэ диэн этиэххэ наада. Бу Алексей Романовты бугун Эдуард Новиков, Любовь Борисова, Дмитрий Давыдов онтон даҕаны атыттар наһаа сүрдээх үчүгэй таһымнаах таһымҥа таҕыстылар. Онто бу билигин бу аҕыйах хонуктааҕыта туох эти Арбугаевтар киинэлэрэ, документальнай киинэлэрэ Оскарга бэрилиннэ диэн. Оннуктан эмиэ сорохтор мөккүһэллэр бу бэйэлэрэ оҥорбуттары документ. Кинилэр бу биһииттэн эмиэ тирэҕинэн бастаан фотограф курдук эмиэ творческай дьоннор онтон ти киинэнэн бараннар хин биир ситиһиилэрэ мантан сиристээх мутуктаах буолла. Биһи дьоммут буолла, биһи киэн туттабыт. Да, биһи дьоммут буолла, биһи эмиэ. Онон киэн туттабыт, онон бу киинэ сүрдээҕин сайдар кэскиллээх. Оннотон ити эппитим курдук креативнай бу экономика саамай биир бастыҥ көрдөрүүтэ буолар. Урут буоллаҕына киинэ бартан бу уопсай киинэни ылар буоллахха 74 бырыһына барыта американскай эти омук киинэлэр эбиттэр сөп. Аха. Ол олор олорго хаччы бара турдаҕа диye. Онтон билигин бу бэйэбит киинэбит күүскэ тахсан бу хайдан атын өссө туохтарга регионнарга атын дойдуларга бардаҕына өссө тон хайдыыбыт бу киинэ өссө хайдан иһиэҕэ диэн. Ол хокуон даҕаны ылыллыбатаҕын таһын биир биһи өйөөппүт курдук Син биир биир Өйүү өйөөппүт турабыт. курдук өйүү Хин турабыт. бир кинилербит тахса Син туруохтара. да, хин биир Угуна бу тахса хокун тур. баара боллар өссө күс көрүүтүбүт. Аха, хааччаҕа хуох барыах битэ була хокон баара боллар да. Те холора уруккуттан биһиэхэ бу театрдар үчүгэй күүскэ хайдыбыт. Норуот театрдары да буоллун, бу профессиональный театрдар да буоллулар, балар күүскэ хайдыбыт буоланнар, кадрдардаах буоламмыт, Онон норуоппут бэйэтэ талааннаах буолан. Эбити бу кэнники ойуллубут кинилэргэ үксэ норуот бу норуоттан тахыбыт дьон оонньууллар дьон. Норуот бэйэтэ талааннаах буолан бу наһаа үчүгэй киинэлэр уһулуннулар, уонна бу наһаа үчүгэй киинэлэр аан дойду таһымыгар таҕыстылар. Ити барыта чахчы туохха олоҕоро буолла? Ити биһи нэһилиэстибэбитигэр, ити үйэлээх байбытыгар, ити олоҥхобутугар, ол хайдыытыгар, судаарыстыба көмөтүгэр, тылбытыгар, култуурабытыгар, духовностьбытыгар барыта олоҕура буолла Бу хайдыбыт. барыта холбоһон сүдү баайбыт, Оннук. да норуот баайа буоллаҕа дьэ. Аха, Фельсин, чэ бу түмүккэ көрөөччүлэргэ, ааҕааччыларга баҕа санааҕын баһаалыста тиэртиэтэрэ. Барытын төрөөбүт тылбытын билиэхтээхпит, сэҥээриэхтээхпит, кини хайдарыгар бары кыһаллыахтаахпыт диэн. Онон бу биһиги бэйэбит сахалыы телевидениелаахпыт, государственнай тылбытынан да, бэйэбит литературалаахпыт, бэйэбит бу культурабыт араас хайысхата хайда турара үөрэхпит баар. Онон сүрүн олуктар бааллар. Онон бары тылбытын харыстыаххайыҥ уонна бу биһиги тылбыт өссө даҕаны элбэх үйэлэргэ бардын. Тоҕо инник этэҕинэ, тоҕо диэтэххэ билигин эмиэ бараллаан көрүүлэр бааллар. Сөп 100 сылынан бу аан дойдуга баар хэттэ тыһынча кэриҥэ тыл баар. Онтон аҥаарара хаалыа дииллэр. Биһиги буолан аҕыйах саннаҕа омуктар буоллахпыт. Ол иһин бу бэйэбит тылбытын харыстаатахпытына, тылбытын хайыннардахпытына, биһи тылбыт уһун үйэлээх буолуо диэн этиэхпин баҕарабын. Федосинна кэлэн ыалдьыттаабыккар махтал, үлэҕэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри. Махтал, ыҥырбыккытыгар кэлэн кэпсэтиигэ.